I-upload mo, I-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Merienda. Good afternoon, Pilipinas, mga Bicolano, sa manapartikan mundo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Ngunyan pong Aldaw in Friday. Kasabay niya to mga tugang si John Napolis, Technical Department, Facebook Live. Iba niya to dyan si Richard Astor. Hanggang po kitang alas 4 rin hapon. Siring man po si Tricia Litana, yaon man dyan. Naggagaway-gaway, nagwabagay-way. Siring man po mga tugang sa mga parantabay niya to sa bilog na Kabikulan, mga Bicolano. Sa manapartikan mundo. Kumusta po kamo dyan? Kami po nagapaabot, girarinin pang musta. Sa lampang miyembro kan bilog na family hanggang po kitang alas 4 in hapon. Mauran-uran ang pagkahapon, ano? Pero dahil kita mag-adita so panahon daa. So sa tuya databi mga tugang na pigabangan na bagyo, ha? Dahil man po ang makaka-apekto ninmarhay mga tugang sa tuya tabi na kapalibutan. Atin maging mga tugang sa Pilipinas. Dahil man databi ang makaka-apekto kaya pero dahil magparapauran, ha? Dahil po mga tugang magparapauran. Tangani po na dahil kita pagsiponon. Bata baga yaon pa manggiraray ang COVID. Ngunyan tabi mga tugang sa satuya na lugar. Ha? Good afternoon tabi. So mga paraan tabay niya to sa Facebook Live. Good afternoon kay Nelson Batalier. Nelson Batalier. So mga nakatutok tabi sa Facebook Live. Siring man, sa mga nakatutok, mga tugang sa Radyo DCGB. Yan, ha? Sa mga nakatutok po sa DCGB Live app, maray na hapon tabi sa Indogabos. G. Gavlovinia Nerik, maray na hapon po tabi. God bless. Siring man tabi, good afternoon kay Siram Jason Buebos. Good afternoon. Sa mga talagang tutok na tutok, mga tugang sa satuya, tabing programa ngunya na pagkahapon. Kumusta lamang po? Sa mga kwanta dyan, ha? Sa mga kababayan niya to dyan na may mga birthday si Hana Amor. Yan. Mata na. Good afternoon, tabi. Siguro nag-shirista kita. Nagkangiriturog, ha? Nagkangiriturog kita. Yan, ha? May nagaparatik sa kuya, tabi, John. Ha? Uyog-uyog mo pigisingil ako. Kang utang kan sarang persona. Tako da ang kumakerya. Makaulukon man ba kita di? Makaulukon ba kita da? Siguro, may dakulong pat ng text niya, may mga patakot na. Ano da kung pakonsiluhan tayo ning i-report sa ako na sa mga otoridad. Uyog-uyogon mo yan. So saro databing babayi, nagutang. Ako da ang co-maker. Ika ngaya, taraman mo ngaya so nagutang ko niya. Puntahan sa kanilang bahay, sabihan siya tungkol sa utang niya at tulungan ng aming kliyente na ibalik ang pirang hiniram niyong dalawa sa amin. Kung sakaling magmatigas pa rin siya na hindi magbayad ngayon, ay i-report na namin ang iyong mga pangalan para magpa-blacklist kayo at hindi na umulit pa. Sa kabaga. Pautang ka mo, di ka mo nag-verify kan mga co-maker kon sa Raisa na. Nagkapirang pagkakataon na ini. Pero ang duda ko tabi, yun, scam ini, John. Duda ko scam ini. Scam ini. Pag ini pinatulan mo, pag ini nadara ka, gari may problema ka, di ba? Gari may problema ka, kaya may duda tabi ako na, ano yan, ha? Scam ini. Scam. Okay, no? O, sandali muna aramon ta muna ang report, mga tugang ni Jimmy Nasalita. Hali po dyan sa lawas. Jim, good afternoon, Jim. Kamin. Yes, salamat BBP. Maray na hello, hapon. Jim. Hello, BP. Maray na hapon. Yun, sandali lang, Jim. Matamid yung maluya sa laog, Jun. Yan. Okay na. Sige, Hello, Jim, kamin. BP. Yes, Go.
maray na hapon tabi BP. Yaong kita ngunyan digdi sa pamitisan ka na bulkang mayon. Aha. Mauran ka subago, nagdalat lang na maghuraw ta Aha. digdi sa tangod ka na bulkang mayon pig iwasan na baka buton kami digdigi Aha. Rimalaso. Yes, So, ngayon, yes. tranquilo na maliwanag na. Yaon kaya digdi si Kuan, si Oh. Gobernador. Okay. Sige daw. Si Gobernador Noel Rosal. Mhm. Kasabay si Mayor Chino. Aha. Garcia Kagawad Lando Palabrica. It's Kagawad Kaloy Flores and Kapitan Ando Namya. Aha. Ang mayor na katuyuhan. Anyway, si Gob na siguro. Ano paliwanag? Aramo niya to kung biglaan na sa bagay kanino pa bagay ni pinag-schedule Iyo. bisita personal si Gob. Kaso sa kasiributan ay na tawanin pagkakataon kami so inot na nagpasiring digdi. Yes. Mayor Chino, Pibox, Apsimo and ano pa susaro DPWH Aha. Tekman su MGB. Yes. Yes. May findings na kayo na suinot i-result ini ngunyan parte siguro kang pag-double check sigub na mismo na Aha. niya to Gob maray na hapon si VP Henry Posator sa DCGP. Gobernador. Welcome back yun. Opo, yun. Welcome back. Salamat on tabi Gob. Maray na agad hapon tabi sa imo. Kumusta po kamo? Okay lang, pero madali yung biyahe mo. Yeah, oho, mga duwang simana man sara. Mga duwang simana. Anyway, ako gusto ngayon dito sa may Yes po Gob. Manililan. Yeah. Aha. Yan. Ini ang boundary na kang Masarawag baga digi sa going to Mayon. Then balda ining Kamalig, no? And ini pa no may mga nahiling digdi ang local government kang ginubatan. Opo. May saro digdi kayang nag-ooperate sa taas. Aha. Parte ni kang Kamalig ini. Ayan. Pero Aha. nakikita ni Henry medyo nagaparababaw ining Salog? Kali na ini. Kali actually ini, salog. Opo. Ining channel na ini. Delikado talaga ini pag kegwa kida kulang pagbulos ki oran. Ang natatada pagiling ko digdi mga siguro mga 3 meters sana. Opo. Dati, Opo. sobre ning 10 meters. No? So meaning, takula talagang volume ang nag-rorostos digdi. Yeah. Kaya niling hindi para ilingon ta kung kay puwantang pundohon ng operation. Nag-acquire dyan sa pamitisan Iyo. Mayon Opo. na agihan ining gali digi sa may Manila. Pero ano tabihan Gob, legal ang operation kang kwaring iyan dyan? Ining sarong ini paano kamalig ini dahil may manin na Kamalig. na nagluwas ini sa ginubatan. Opo. Hindi kaya ngayon tinuro ini sa ni Mayor Chino Garcia mismo. Aha. Kaya Aha. parang kuman si Pinong Ibo, makibok directive ka ni. Iyo So po. action ang natulos ini. Yeah. Garo grabe Gob ang epekto kan sa residentes. Ika mismo ang nagpersonal po nagbisita dyan. Ano po ang plano kaya yan? Magayin ini dahil nahiling nila na ang sa tuyang lokal na gobyerno at least dahil man kita nagpapabaya na may mga reklamo lalo na pertaining to quarry operation. So talagang nakakaigwa din yung mga pagkatakot around din sa mga kapitan Ayun. ang trabisiya around din sa mga kapitanis na pwedeng tamaan ka ni sige sa munisipyo kang ginumatan. So commendable man ini mga opisyal na ini. Kaya dito man pwede siya napabayaan. Ayan. So pwedeng i-assess tabi ang Gob ano and then magibo ka mo ki-action para sa bagay na yan ano? Yes. Kay puwan ini, hindi ba ako mismo si Pinong Ibo? Oo. Kung ipuhan, sa katunduman dapat, mga 2 kilometro ini. Oo. Ang mga may distansya man tabi ang Gob sa mismong crater kan ba yun ano? May harayo naman. Actually, arayo pa ini. May pa man ini sa 6 kilometer. Yeah. Pero magayon po na nailing mo ta. Diyan baga sa lugar na so grabing baha ka nung minaging panahon na... Yes, Riming. Yes. Yes. Kaya Oo. sabi nga ni, the path will repeat. Yeah. Diba? History will repeat. Kaya medyo na-alerto din si Mayor Chino. Opo. Oo. Talagang pigparapudan niya ako na ako mismo magtukar. Mahiling. Ailing tayo ng sitwasyon. So far, Henry, Oo.
yaong gradigi para to karon ta ini. Iya po. So paramientos tabi gobernador advice ta sa mga residentes budak barangay na nagdadangungon yan. Ang sa mga barangay po digdi sa ining may aning Maynila saka Maipon yung mga barangay na yan. Mhm. Ini po ang satuyang pagresponde dahil abang day pa man at Opo. lokal na gobyerno kang ginubatan nag-aksyon na. Mhm. Inapya po ta Henry na preventive kaya Yes. preventive measures ang gusto ninda. Oo. Kaya commendable man ini mga local officials sa ginubatan kay remana ng mga kapitan. Opo. Okay. Governor, salamat na maray po. Salamat tabi, salamat. Opo. Thank you. Jimmy? Okay, so yan tabi BP. Bo, di ba? Magpun pa sa kami Magayon nun dakulaon Jimmy na ano yan kagianan sa mga residentes na mismong nahilingkan mga tao na ang leader nin sa rong lokal na gobyerno nag-aksyon sa araw kara Mayor Chino budak mismo sa tuyang gobernador, di ba? kasabay niya pati digdi sa provincial engineer. Oo. O si Provincial engineer nung hingan mo na. ha? Hinghing mo na. Hinghing mo so sabi ni Mayor. Alandiya. Dagugunta ta naga-briefing si Mayor Chino. Sige daw, sige daw. Provincial engineer. This is not a bridge. This is not a bridge. This is not a Oo. Iyan kaya mga tugang dalawa delikado niyan. Brakulan pwedeng madiskwido diyan sa pag-abot ng panahon. So pinag-i-restorehan kan na tulo. Oo. Inigpigag mitabi BP bako man ini tulay. Oo. Pero kung minadugtong ini kan masarawag Oo. barangay Maninila an daga man sana ini napigdam digdi. Aha. Ora man kibulusan napatiring nabi-break ini napuputol na isolate nini Maninila. Tawag. Pero diyan Jimmy nag-ugat sa grabing baka ng minaging mga panahon ano, di ba? Ini. Na mismong dumiyan si Presidente Rodrigo Duterte, tama? Ayun. Iya. Ay ko man ning kulba pero sulat ini. Silted na ta BBP ini. Oo. Ararumon kan mga panahon. Panyan hababaw na. Spillway ini. Spillway. Na kakaito ngon yang pigga dumping na sa nakidaga. Iyo. Oo. So ang dos-dos kan sabi ni Gob, ang dos-dos kan pababa diyan sa may San Francisco, tama? Amo ang ginubatan nadudo nga 1 May. Oo. Tungawan me dakula ino ang pinakadakulang river channel na once na take ining ining spillway Makatakuton man yan, adi. rarabasan kay ni suara nasa baba mabalod Oo. Maipon San Rafael pag lumina na dai na itamaan dalagan kay ni Iyo. pati at sentro Travessia San Francisco Oo. tama yan tabi BP. Yan. Okay. Ang pigi-uroronan digdi na dadangog ta ang kware grabe ang kwan digdi stockpile pigwa digdi nin sa mga sophisticadong makinarya gapo pag mo ba manibay-bang pieces of sizes na ako inidigdipig ko kamalig tumpa. O, to sabi ba gani gub ka sa bago, sa Kamaligda yan area, tama ba ang pagkasabot ko sa iya? Sa Tigagi, sa Ginubatan? Digdi pinag proseso. Oo. Pero wala kaya nagkikira digdi ang lokal na gobyerno kan ginabatan sa pamamayo ni Mayor Chino Garcia. Digdi ang sentro kan mga sukwari materials gapo Diyan gabos. tumpa kan kamaligpig ko sa inutan na parte kay ning Maninila. Doon sabihin Jimmy, magkatakid ang lugar na ano? Sa uning location kan Maninila sa inutan ka ni. Oo. Tumpa na kamalig na. Yeah. Yan so mga aggregates diyan, di dara digdi pi proseso. Ang question digdi wara man nin share, wara man ako kuha digdi ang ginubatan. Nagkakaroon pati ang tinampo. Ano mo yan ang gigibuhon kan provincial government. Kaya ayaon digdi si governor. Iyon. Okay. Papapundohon, darapunon pati ni na mga kuan ini, mga quarry concessionaire.
Iyo, tayo verify patayan pa lang, kamaligirya. Ano na iba dyan na parte? Mas marin, anahin kang gobernador, tanganing madalang kimaray, kung anong gigibuon dyan? Pero mga bulod-bulod na ining mga tambak ding bye-bye. Gusto mo yung GB, yan ang mga bulod-bulod na, iyo yan, sugari, harakuton pa. Finished products na yun, na-i-distribute na di sa mga kunin na. Ikakarga na sa truck, di? Oo, yun na. Kakarga na sa truck. Truck na. Digdi sa distroso, pero benepisyo sa inda. Senda, digdi ang distroso, senda ang benepisyo. Hindi sa ginabata ng distroso. Okay. Oo. Magiging probinsya ganyan. Yun ang kuan digdi, an issue digdi. Okay. So anyway, nasa kuan pa kami dahil pa kami nakasaka. Masakat pa? Malaog kami digdi sa compound mismo kaning quarry. Buntay talagang aki-aki pa ang gobernador, ano? Oo. Yan, nagpundusura, nagbubulos na sa River Channel. Oo. Maliwanag, maliwanag. Ay, data, bakal laugon miso 6 kilometer o 4 kilometers pa. Depende sa kuan decision ka ni Sige daw. Gobernador tapos ni Mayor Chino Garcia. Okay. Taot, antabayan, move out naman kami digdi. Yes, digdi sa spillway. Malaog giraray kami. Taot. Okay. So yan Bibi, exclusive lang yan na tunugan niya to na nasa vicinity na gobernador kaya nakantos kita digdi. Yes. Jimmy Good. nasalita di si Jimmy nyo. Salamat, Jimmy, sa report. DCGB on assignment. Thank you, Jim, sa report. Hali po dyan sa lawas. Good morning, Tabi. Good morning. Good afternoon, Tabi daw sa mga yaon digdi sa Barangay Pigkale. Yan, nakatutok po ang mga taga Barangay Pigkale. Maray na hapon, Tabi. Hana Golde Amor, nagdadangog po sa DCGB, nakaipad lang po kaya ako. Salamat, Chit Ate. Watching from Istanza, Legazpi, Eden Robrigado. Sa gabos daw na nagasabay-bay sa DCGB. Maray na hapon. Siringman po si Uyi Aragon. Pabati po sa mga taga-sityo Bayungan, sa Gurong San Miguel, Tabaco City. Maray na hapon po sa Indogabos, Nancy Ativo. Good afternoon sa inyo nga min. Yan. Okay. Sabi kan sa kuyang amigo, Attorney Alvin Villarmino, legally speaking, an individual is liable to an obligation if indeed he signed as co-maker. Yan. Tama. Ako, tabi Attorney, kumbinsido ako sa imo. Nagpirma ka, kasabay kang sisingilon. Kanday ka nagpirma, ano man ang obligasyon mo? What is ba ka masala pa kita? Welcome home nga amigo. Uy, kasusarong alo paralitik sa ko sa Attorney Alvin iniyo. Nagluwas pa sa nam, di ba? Uy, buda, ini man na mga negosyong ini. Bakit yun pag nagiging co-maker ka, mapirma ka? Di ko aram kung ako sa nang ako kay nila. Ngaya, magbugta ka ngayang co-maker. Maning ang pangaran, no? Ang co-maker ko ngayon, nga sunumber. Nagkadrawag sunumber ta sa ere, mga tugang sa radyo, si Sururat. Bako sa nini nagkapira, dakol na tabi ni. Kundi, kumbinsid ako kay Atty. Alvin. Hindi man ako nagpirma, ano obligasyon ko kaan? Pero sabi kan sa rotang texter, Henry M., ika pwede kang maging co-maker ko. Sarawayon man ni mana. Hindi sa iba man. Pare sarawayon ka na. Good afternoon, Henry M. Ang samuyang pag-asa. Ide ka daw kan magpaparatataram na style mong iyan. Mga style mong iyan na pag-asa. Bako tabi kita pag-asa. Di ba? Ito. Sabi kan texter ta. Gusto ko lang pong maghapot. Halimbawa, ako may boyfriend. So boyfriend ko, nagbakal kimotor. Ipinangaran sa kuya.
So boyfriend ko nagbakal kimotor, ipinangaran sa kuya. Tapos ka nagka-break na kaming dua, kikoan niya na sumotor. Habo ko ng itao. O ano, sisay ang legal owner kan motor. Ang hapot dyan, kung ang motor, installment o, kung hindi man baga kikas sa motor, di ba? Installment baga yung kadaklan, di ba? Siguro, kay punta kayo ni kay abogado, ato ni Alvin, nagdudangog katabi, sisid ang legal na owner, at tayo nga yan, ang biga praisip tabaya, kamo magsuruta pa sana, nagaparabakal kamong gamit, kaya pag nagakapasuruhay, nag-iriwal na, o arog ka ini, siguro na apektado na tawong inigayon. Siguro eksampulan sa kita. Hello? Hello, good afternoon, Sir Andre. Good afternoon po. Para sa kuya, saya na sa ngaran. Iyon na nga ni, an maduna ko, saya ito, tas siya nakapangaran. Di ba? Iyo ba gatabi, Sir Oh, Andre? ang danger lang dyan, kung halimbawa installment ito, dahil napagbayad-bayadan kan boyfriend niya, o di, hukon ito, kung dahil siya makabayad, ikan ito, huguton ito kan inutangan kan motor. Siya Diba? na lang pumadagos, sayang. Oh, at ako nang gad, maski ako kang panahon ng gad manida, ako nagaparata ang regalo sa babae, maski anong regalo, di mo akong paregalo. Para toto ako sa iyo, makukuha man siya pag-agumon. Di ba? Tama. Iyo baga. Okay, salamat po ah. Sige, bye-bye. Salamat. Nagluluwas mga tugang na talagang, baka akong abogado ha, ini sa kuya sa nang haka-haka. Pero, kung ito installment, may danger ito. Tabaka kung sa kadagitan kang boyfriend ay napaghulugan, o di, kung di ka man kipanghulog, tapos nang uroron. Huguton ito kan, inutangan kan motor. Now, pero kung binakal itong cash, pinangaran si mo, nakapangaran sa ibang hapot mo siya ang legal owner, ikan legal owner, tasay mo nakapangaran. Bako, pero makonsensya ka man, makonsensya ka man na para binakal-bakal kang boyfriend mo, sa dirihon mo, iuli mo na sanaan, nga hindi yung problema. Ade, iuli mo na sana iyan, nga ni po mga tugang na daiki problema. Ha? Okay? Iyon na lang iyan. Kundi kung dapat na, di ba, iuli mo na sana, pag mo man ikam. Di man ka mo nagkalinabusan, di ka magkuangkaan, magsadirita. Kung tinausay mo, paano na yan? Gusto nga yabi, sa pagkamot ko ngaya si mo, sa pagkamot ko ngaya sa imo, mabakalan niya kita kay motor, ipangaran ko sa imo. O sige na ngaya. Di ba? Sabi ni Gio Valenzuela, pabati naman po kay Kenny Ligan from New Zealand. Happy birthday. Nyangon yan from Weatherhead, Emagan. Uy, sa mga taga Weatherhead, maray na hapon tabi, June, sir, kung nagtatama sa ko June, paano daw tabi ni? Di ko na ang pindutan kay ni. Saan tawag pindot kay ni? Grabe sa bintana. Yun sa kuya. Maray na hapon tabi, to kayo. Nakamonitor ako sa programa mo dito ngayon sa Marilao, Bulacan. Sabi ni Tokayong Henry Bonavente. Thank you Tokayo ha. Maray na hapon tabi. Eli Alexander, ano ito? L ba to? Eli. Li Alexandra. Kung di siya magbayad, so may sadiri kang motor. Kasabong aga po, Kuya Henry, naging mata ako, mga 6:45 na po. Okay. Premencio Bernal, maura na hapon tabi, day mo tabi nagda si Joe mapauli sa Pinas. Joke. Nasa kuhan si Joe, naka-start pa lang sa Otric. Ano ito? Yotrit. Ano pag-pronounce kaan? Sa Otric. Yotrit. Yotric. Ano sa naka-start sa Netherlands. Harayo. Sabi ni sa kuyang amigo, trusty ang apod kaan. Sulalaki pantag sa diri. Name. Sabi kan sa kuyang amigo, di ko nangaranan ha, legal expert ini, ha?
Mas malipot na nagana. Mas malipot na nagana. O sabi ka, dangogay ni tabi sa texter ta ha. Sabi kan sa kuyang amigo na legal expert. Legal mind ini, legal expert ini. Ang apod nga ka ang trustee. So lalaki pa man giraray antag sa diri. Yan. Diya po. Trusty pala niya. Ay ba ngayon ako, magsyuta kaming duwa. Nagbakal ako gamit. So gamit, ipinangaran ko sa girlfriend ko. Ito pala na girlfriend ko, trusty ito. Kaya may sadiri, mga tugang, so boyfriend manggiraray. Yan. Iyo po. Salamaton tabi, bossing, amigo, sa imong magayon na legal opinion sa kasimbagan kainis. Kaya ni tabing texter ta kung ano ba, ang apod under the law is trustee, boyfriend, nagbakal kimotor, pinangaran duman mga tugang sa ano ini, duman tabi sa girlfriend niya. Nagparabayad sa boyfriend, nagkabulagan, trustee palan ika. Kaya, sumutor sa lalaki pa manggiraray. Yan. Iuli mo na yan. Tabako mo yan. Iuli mo na. Baka po pwede, itao mo na sa susaro na oras mong programa na 3 to 4 p.m. Sulakaw mo sa abroad. Okay. Sige po, Toto. Basta wag ka lang magbago bipihen. Marami ka pang blessings darating sa buhay. Salamat po. Nya paano man tabi ko sir kung pigparati mo supretos ni babae. Siyempre mahabol yang kan motor nata sa lalaki sa nang mo yang magparalunad. Ayun mananggad ano. Bahala sila kan magururon. Okay, alas 3:36 oras mga tugang sa Pilipinas asin po sa DCGB. Sa pagbabalik, i-share ko sa doon sa mo yang eksperyensya mga tugang duman sa pagbisita ta sa Roma. Kunahain iyo mismo ang tukawan, mga tugang kang katolisismo sa bilog na mundo. Makalipas lang kay ni. An oras hatod sa Indokang Nescafe Classic. Sulit sa 3 pesos SRP. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bimeg Integra with Immunoboosters. Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta kan Department of Tourism Regional Office Number 5. Hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as a News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta. Programang matukar kan mga tigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabicolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisirbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia. Aramon ta alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Ang sustansya'y kailangan ng balay sa paglaki. Ngunit paano makakamit? Pinakamataas na ali. Kung presyo ng pataba'y mataas sa merkado. Bukod sa inorganikong pataba, maglagay ka rin ng organikong pataba tulad ng dayami, binulok o pinatuyo sa hangin na dumi ng hayop o compost. Nakatipid ka na, napapanatili pa ang sustansya sa lupa at dagdag suplementong sustansya pa sa palay. Dapat, abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Abonong swak.
Sa abonong swak, maaaring makatipid ng hanggang 4,000 piso bawat hektarya. Abonong swak. Swak sa budget, swak sa palad. Abonong swak. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRise Text Center 0917-111-7423. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rundong. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Dahi pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Sige po, balik kita sa programa. Good afternoon sa mga taga-Daraga Albay. Kumusta po kamo dyan? Sabi kan texter natin, hi daw sa mga taga-Sagpun. Nakatutok po permi sa programa mo. Yan, good afternoon. Sabi man kan sa tuyang paradangog sa Facebook, maugmada siya na nakabalik kita mga tugang sa satuyang programa. Okay. Ang saro mga tugang sa eksperyensya na gusto kong i-share sa Indo, iyo po ang pagbisita mi duman sa Rome, Italy. Dumang kaya pala mga tugang sa Europe, ang flight na ngaya, hali ka ngayang the Netherlands, sa Amsterdam, pasiring ka sa Europe o pasiring ka sa Germany, local flights yan. Kaya di kay po na local flights yan, pag miyembro tabi kang European Union. Uni Junior ang hadit ko ka nagsakay na kami sa aeroplano. Takon kung hali kaming Manila pasiring sa Amsterdam, naka-required sa Etihad na mag-mask. Yung domestic flight na from Netherlands to Rome, pagsakat mi sa aeroplano, salbatana. Naribok mananggad kan mga pasahero, sigang irestoryahan, domestic flight palan ito, warang mask. Anak ka mas junior, kami lang ni bibiglan. Ano ba yun? Ano nga, pigisip-isip ko, ano nga kung tanggalong ko ining mask na ini? Kung di po man ako junior, taba kapag abot ko naman sa ro, pirang aldaw, sipuro na guday kama, di ba? Anong labot ko nga niya ko. Sige, para iriling kami sa nakan mga tao, sigang ururon. Batang eroplano, so duwa-duwa sa na ba? Garibas? Duwa-duwa sa na, ay, dako lang nga na ba? Sa tulo-tulo, duwa-duwa. Ang eroplano, duwa-duwa sa natag sa ibo. Mga tugang, siguro mga 2.5 hours of flight. Pag-abot mi naman sa Roma, nasa
basta sa airport naman. Maggayunon man talaga mga tugang, pero mahigpit talaga ang security nila. Maski domestic flight, ang pag-abot mo, maagi ka sa magkanigo na scanning. Sa ano yan. Primero ming abot naman, nag-start po kami mga tugang. Salamat pa lang kay Sister Beth Pakia, taga Piudoran. Siya po ang sister in charge mga tugang kan Santa Rafaela dorm, duman po sa Rome. Pagkaabot mi duman, mga tugang sa dorm niya, pakalaog kang gamit mi. Duman mi na-discover, nayaon pala duman sa irarom ka sana sa ground floor, kang sa endang, kan sa enda tabi na dorm, mga tugang, ansaro na simbahan, ang apod tabi, Sacred Heart, Handmaids of the Sacred Heart of Jesus Church. Antik man na simbahan, aliyununo ng panahon na simbahan, malangani, duman nagsisimba si Santa Rafaela na nabuhay kang 1925. Diyo, yung parang duman sa side ka itong simbahan na ito, nakahimlay yun so incorrupt body ni Santa Rafaela. Ito ang saro sa mga unforgettable moment sa buhay ko na na-experience na makahiling ka kanso incorrupt body. So mga day po nagtunaw na body, mga tugang nin mga nagadantan. Pagtubod kan simbahang Katolika, sinyal po nin pagiging banal ang siring na bagay. Yaon duman, tabi so sa iya mga tugang na incorrupt body, Santa Rafaela. Pagkatapos ka ito, excited ka ba ya? Pero mainiton, duman sa sa sentro kang Rome. Nag-ikot kami sa laog kinagkapirang aldaw, ta mga day may baya aram. Nag-ikot kami kan 4 major papal basilicas of Rome. So first day, nakaduman kami sa sa Papal Basilica of Saint Mary, Major tabi itong Basilica de Santa Maria Maggiore. Nagbas kami pasiring duman. Paguli, di na po kami, naglakaw na sa kami. Today, minakuha kung paano kami magsakay, pabalik. Araniwan man sa naparan, duman sa dorm na sa muyang pinag-iistaran. Duman mo mailing mga tugang ang mga antigong design in simbahan. Basilica de Santa Maria Maggiore. Itong 4 basilica na ito, duman po sa Vatican. Tapos naghapit kami sa Archbasilica of St. John Lateran. Archibasilica de San Giovanni de Laterano. Ining simbahan na ini, yaon mga tugang nakabugtak sa laog so dosing disipulo kan sa tuyang kagurangnan. Dinagdumang kami sa igapang sarupang basilika, St. Paul outside the walls, San Paulo, Pauri, Lemiore, Piazzale, San Paulo 1. Di yan sa tulong basilika. Saro sa mga apat na major basilika, iyo po sa pagultimuming dinuman, iyo po ini na Basilica mga tugang ni San Pedro, Piazza San Pietro, itong St. Peter's Basilica. Na duman mismo mga tugang, naka-star ang ang Santo Papa sa palibot kay ito na building na ito. Yaon duman, nakatindig kami kimisa duman na Domingo. Pero ang sarap mga tugang sa bagay na eksperyensya na nagluwas so Santo Papa Sunday na udto duman sa bintana para po manginot sa Angelos. Tapos nag-bless siya mga tugang sa gabos na tawbo sa mga daradaraming mga pasalubong pigblessan mga tugang kan Santo Papa duman. Buda duman ko na iling mga tugang sa loob ng basilika ang kadakol na mga diyan na inagihan ko nga ni iso tomb ni Saint John Paul II sa loob ng basilika. Ito pala na San Pablo, itong basilika na ito ni San Pedro.
sa Vatican, mga tugang, ito bako ito sa original na basilikang pinagibo kang panahon ni King Constantine. May ginibod ang enot na sulo kan mga gira kan mga panahon. Ngunyan, kan masulo ito, nagpagibo naman si King Constantine Kibago. Ang pagtubod, duman mga tugang na ilubong tabi ang bangkay ni San Pedro, duman po sa pinakairarom kang nabubugtakan kan basilikang ito. Ang bangkay ni San Pedro. Oh. Kaya saro sa magayon na eksperyensya mga tugang na makabisita duman kita sa lugar na ito. Kadakol kan tao. Ha? Itong sa panahon na maluwas sa Santo Papa para sa Domingo pala. Ang oras kang pagluwas kan Santo Papa, Domingo na alas 12, buda tabi Miyerkules. Nagbuburo bintana siya duman. Nagbibless mga tugang sa mga tao. Kadakol na mga simbahan duman sa Rome na mga antik. Kaya lang ang makamundo dyon, tan mataw lang na basilika na nalaugan mi na Domingo para magsimban mga tao, duman sa Basilika de San Pedro sa Vatican. So mga dinuman mi na Draculao na mga simbahan, warang mga tao. Although baka mga ito oras kang pagsimba, pero may mga misa duman sa kada gilid kan simbahan. Ta sa kada kulaan niya, di ka mamiso duman sa major na altar. Draculaunon talaga, buda ang design, mga tugang. Nakalog nga kami sa Sistine Chapel. Duman sa Sistine Chapel, duman mga tugang nag-ururon ang mga kardinal. Kung di sa ipan ibubuto ninda na masunod na Santo Papa. Bata duman pala sa Sistine Chapel, sabi kan is account kan sa muya tabing tour guide. Inapudan kan Santo Papa si Michelangelo na magpintura kang atop ka kesa may Sistine Chapel. Nga si Michelangelo Bagay Jr., bako man siya painter, sculptor siya. Kang inapudan kan Santo Papa daa, ngayon oy, pinturahan mo ngayon ngayang itaas ngaya kang Sistine kan Chapel na ini. Kaya pala ito inapod na Sistine Chapel, ta ang Papa ka ito si Pope Sixtus. Kaya napod na Sistine Chapel. Sabi ni Michelangelo, di manginyaw kan mga makagibong yung pigsugo mo nga Santo Papa ta. Pag manginyaw ko pintor, buda ko baga nga sculptor nga niya ako, busy nga niya ako kan pagibo, kan lublubngan mo kung magadan ka. Kung magadan ka. Sabi na kan Santo Papa, babayayan na nga yan, oy. Gibuhon mo nga ini nga pag natapos mo na ining pagpintura mo sa Sistine Chapel, pag-design, ang ginibo pala ni Michelangelo, mga tugang, nag-adal siya duman sa saro sa pinakamatibay na painter sa Roma, sa Italia. May inadalan siya na, nag-eskwela siya duman, mag-agaro mga 6 months. Kanso tatao na siya, pinahali niya na siya itong nagturo sa iya. Tatao na nga ako mag-drawing. Siya nagpara-drawing ka ito. Kung mailing mo duman mga tugang ang mga lalaki na mga drawing niya, puro may mga muscle, may mga abs. Ang mga, ang mga nasa sculpture na ginirowing niya, may mga abs, may mga muscles. Kaya, ang Sistine Chapel, baga sa taas ka iyan, mga tugang, mga huba na mga tao, mga expose, mga tugang sa mga private parts. Sabi kan na ilingdakan Santo Papa, gari nga sala, gari may diferensya. Di aram, kung nataarog itong kaisipan ni Michelangelo, na in-expose junior sa mga private parts, sa drawing. Kung ito kaya, sa ibong na parte, kang Sistine Chapel na painting, so Old Testament. So sa ibong naman, New Testament ang konsepto. Kaya dahito gari huruba gabos ng mga tao ta pinag-connection ni Michelangelo sa pag-apod na Judgment Day, huhusgahan ka kang ginibo mo. Ngunyan, sa baba na parte ka ito, ikaw ki-drawing dyan kisaro na kardinal na napupuruputan kihalas, nasuhalas, nakakagatso singit kang kardinal. Ang apuda ka ito, master of ceremony.
Gari yung para bantay duman habang nagipintura si si Michelangelo. Ito para babantay. Nauyam da si Michelangelo. Kaya ang ginibo niya, ibinugtak niya duman sa pinakapangultimong irarom na itong interpretasyon kay Do Junior, ito na atabi so pintuan pasiring sa impyerno. Sa kadakitan ngayon ni Michelangelo. Sabi na kanso, masilab ceremony sa Pope, boss, pinugtak niya sa panduko ngayon dyan. Hindi na kan Santo Papa. Yung mananggan nga sa panduk mo ngayon, Hindi daw nga, taramanta daw ngayon, nahalion ka dyan. Sabi na ni Michelangelo, halangkawon nga, boss, di ko na maulit ang halangkawon. Pabayain na ngayon. Sa kadagitan mga tugag ni Michelangelo, siguro makulit kayo sa Master of Ceremony. Pag sinabing Master of Ceremony, so nagbabantay sa pagpintura niya duman. Kaya po may saro duman na kapandok ni saro ang Cardinal Campanahon na yung tabi ang natutukob sa pagkatalaki niya, mga tugang kang hala sa irarom. Sa kabaga, iyan po so, account kan sa muya tabi na kwan, kan sa muya na tour guide duman. Pero kung mailing mo talaga, magayunon ang laog kang, kan Sistine Chapel, bawal waring magpicture. Wala sa iba pa mga tugang na pwedeng lalakawan mo, dumantabi sa laog kang Vatican. Ang Vatican is composed nin mga nasa 400, mga gari 44 hectares man sa nang kadakulaan niya. Gari 400, lang kata. Ini po ang smallest mga tugang na state sa bilog na mundo, independent state, siya po ang pinakasalit na estado, mga tugang na independyente. Separado po siya, mga tugang sa Kwan, separado po siya mga tugang sa Italia. Ini po kumpisto lang nin 44 hectares. Nan tawo, mga tugang, kumpisto ki mga 800 sa nakatawo. Independent state yan. Ang namamayo po dyan, tabi ang Santo Papa. Kang 1929, nagdesisyon ang ang Vatican, mga tugang na itaon na itong kwenta, Italia na itaon ng kwenta tabi sa Vatican. Kaya po itong wall kang Vatican, Salvatana. Inabot ko yun so Colosseum. So diman baga pagkakarawatan sa mga gladiator kang panahon, Emperor Nero, etc. May mga ruins pa siya, Buda sa Pantheon na pigapo. Ibang-ibang structure kan kang engineering kan mga panahon. Nakatindog mga tugang, wara ki mga kabilya. Day po nagagaba ki basta-basta. Kita digdi nakatindog mga tugang an building, an mga proyekto, di kabilya. Pero nagagaba. Sa kabaga, malinis bang paligid ng Amsterdam, walang nagkalat na plastik kagaya sa Pilipinas? O kung sa Amsterdam naman kita, ang Rome kaya, balikan ko lang sa Rome, may mga part na medyo may nagkalat na basura, may mga part na malinig. Pero ang basura, bako araw kang kadaklo sa tuya na kwan. Senda, mga di mandit-dit sana. Ang tapukan kang basura duman sa Rome, segregated man, tulusan na ang segregation ninda, klaradong maray, plastic, paper, glass. Sa ito bagadigdi, paminsan, dito man na sasabutan na nakasurat, recyclable. Ano nga nasaro kan? Recyclable. Ano nga nasaro? Recyclable. May saro pa? Recyclable Buda. Ano pa ito? Biodegradable. Non-biodegradable. Duman Junior sa deklaradoho na maray para sa kuya. Plastic. Paper. Botelya. Glass.
Gabos na plastic, duman may ihulog sa na plastic. Gabos man na papel, duman magpapel, karton, anong man na papel, sararuan tabi yan, nahulog. Plastic, paper, glass, tas sa mga botelya, sa mga salming na nagkaparasa, saro man ang tapo kaninda. Kita ba gani sa garma pagkalon sa buton, biodegradable, tinagalog man, nababasa, ay ito, na resiklo kung ano-ano. Sindaklarado hon, plastic, paper, glass. Di ba? Kaya, ang mga nagtatapok pati kay basura, mga nakakurbata. Okay, so, yan po ang sitwasyon duman, mga tugang tungkol sa palibot kang Rome. Pero, ang Rome kung tatao ka mga tugang, ang aram ang pamasahe sana. Sarong aldaw, mabakal kay Gary Card, mga tugang good for ngaya 6 days, 1 hour na biyahe, 1.50 euros. Sige silang tatap mo duman. Kaya anyway, magayon tabi na kuan na pero anday ko talaga maligaw mo na experience. So pagkailing ko kay bilang Katoliko, so pagkahiling niya to sa incorrupt body ni Santa Rafaela. And then kan mahiling niya to mga tugang si Pope Francis dumantabi sa compound, mga tugang kan St. Peter's Basilica na naginot kan Angelos, mga tugang kang aldaw na ito. Okay, o bueno, sa masunod naman, tayo nga kami mga i-adapt mga tugang na mga programa digdi po sa DCGB, nasusog po naman sa nadalan mi, lalo na po mga tugang sa nasyon kang Amsterdam. Iwa kami kigiribon kayan na mga aktibidades sa Oktubre, pati po kan sa Muya Tabi mga tugang na ano yan, pati po kan sa Muya Tabi na 65th founding anniversary. Salamat po sa pagantabay. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye, mabuhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outing.